El océano hace ruidos, aunque nadie los escuche. El mar produce sonidos constantes por el movimiento de las placas, las corrientes y la vida marina. Algunos de esos sonidos son tan graves que los humanos no pueden percibirlos, pero recorren kilómetros bajo el agua. Si te sorprenden los misterios reales de la naturaleza, síguenos en Historias de Todo.